Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa at Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 10. No naagom ka iti kwarta, awan to ti panakapnat mo. No tarigagayam ti bumaknang, di mo maala amin akayat mo. Awan serserbina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Lakay, saan kayo kadipay ang nagsweldo? Saan tayo nga rod bakit? Ay na, kasanungay day to yan. Kat awanin ti bagas tayo. Umutang ka pa ilang ka ni Nana Maring. Bayadak to inton makasweldo ah. Pinadas ko, ngam din akayat nga ikan. Ado ka nun ti utang tayo. Sa payad da utang ko iti trabaho adyak pa'y binayadan. Sa anak pa'y mabalin nga agbali. Anya ngay itan ti aramidan talakay. Sige, padasak ti umasidig ka ni Manong Fabio. Bareng pabuludan na. Fabio, lakay. Adda ni ading tino dita salas. Anyaman niya tanti kagara day takabsat ko. Mapan mo kasarita Tapno maamwam no anya ti masapol na kan ka. Sige, sumaruno ak. Ilupas ko lang to aramidak. Oh, Tino. Anya ti masapol mo? Manong, umayak ko maumutang iti kwarta kan ka. Kwarta? Apay, pangusaram. Awanan ti isang mi. Ket awan mo ti amok a pangalak iti paggatang ko iti bagas. Adayo pa iti sweldo. Katimutang ka kuma. Awan mo't nga rod ti mayat nga agpautang, Manong. Saan mo't nga agpautang ni Nana Maring? Tatiddugan ti listahan mi. No ijay mo't opisina. Adda pa'y balik adyak na bayadan. Isasyak ti pagkamangam ita, kasta ka day. Uwan, Manong. Mabit lang. Aha. Dahil lang ti maitad ko kun ka. 2 pesos. Manong, mabalin anayunam ko ma. Ikarik abayadak inton sweldo. Pasensya ka na ding, tatay talang ti kwartak. Sige Tino, tado pa'y ti asikaswag, may papan iti negosyo. Ading, inikan nakakadin ni manong mo iti kwarta paggatang mo iti bagas. Dahito lang tinted na Manang. Anya? 200 pesos? Una yan ti kinaimo ti kabsat mo. Di nakapayla inikan mo't iti paggatang mo kuma iti may sakaban a bagas. Sa nabali, Manang. Uray kat adamot dahito 200 nga inted ni Manong. Agoray ka. Nayunak day ta intad ni Fabio. Adtoy. Gumatang kan iti may sakaban a bagas. Agyamanak, Manang. Nasingpet ka unay kanyak. Uray saan mo nabayadan day ta, ading. Kan dumagas ka di kusina. Alam ka ni Manang Delia ti impay saganak a grocery nga iawid mo. Kababayin kan ka, Manang Selma. Saan ka nga agbain kanyak, Tino? Rumbang laang nga ikan ka. Agsipod tagkasapulan ka. Ken, kabsat na ka ti asawa. Benji, Sir, kumusta? Nagbayad ka din ni Manong Pilo? saan pa'y sir? Anya? Aging ta? Di pa'y nagbayad? Agpakpakasin ni Tata Pilo, sir. Agkidkid daw iti may sapay a pawayway. Ado na pawayway ti intad ko kenkwana. Umabuson day dya tao Kasimot ni Tata Pilo, sir. Napisti ti mula na anatang. Isong awan tinaapit na. Saan ko nabasol day ta, Benji? Di lang mabalin napat gamtikid daw ni Tata Pilo, sir. Na, aguray ka man, Benji. Itay pa'y lamadlaw ko Kasla'y sakit mo day dya tao. Ako nga min, sir. Maawatak ti sitwasyon na. Apay asa na siyak ti sakit mo, Kat no siyak tagpapasweldo ka. Siyak ti pagtataodan ti pangbibiyag mo iti pamilyam. Sorry, sir. Ibagam kenkwana. Alag ti bangkag nga in collateral na. Tadamot legal a kasuratan mi adwa. Sige, sir. Ibagakan ko, ana. Sir Fabio, dahito iti report na kasapulan nyo. Ni,
Mayta, apay akastoy kadakkel ti babayadan tayo iti boys. Wen sir. Ngamin, dakkel tinapastrek tayo ita a quarter. Di mo la ka din mairemedyo tapno bumaba ti bayadan tayo. Sir, daytan ti kwenta ti buwis tayo. Awanan ti daddo maari medyo tapno maipababa. Jak bayadan day ta mayta. Nagdakkel law nay. Iremedyo day ta. Sir? Noanya ti imbagak, iso taramidam. Naawata! Nay, nagunigan day ta sinnaay, mahita? Agungat manan ni boss. Apay, Napudot ti ulo na. Tanakita na ti babayadan tayo abwis. Nagdakkel ka no. ket, gagangay Dakkel mo tinapastrek tayo ita a quarter. Day tamat ti imbagak. Hanggang makaungat kit di. Remedyo ka no, tapno bumaba. Unay ni Sir Fabio. No aramidam timbagana, may kaniwas iti paglantagan day ta. Nasken nga agbayad tayo ti umno abwis. Wen nga rod. Anya nga iti aramida kita, Benji. Ibagam ti pudno Ibagam ti mapasamak, no sana abayadan ti husto abwis. Sapay ko mga rod, tano ka saritak, maawatan nan. Oray sak nga rod. Adda ipapaaramid na kanyak. Kasla, jakayat nga aramidan. Anya ti ipapaaramid na? Ipakpakumpiskar na kanyak ti bangkag ni Tata Pilo. Anya? Wen, may ta. Mangkita ka no iti mangalad iti bangkag ni Tata Pilo. Kaasimot ni Tata Pilo no kasta. Agpakpakaasi ni Tata Pilo kanyak. Ibagak ka no kini Sir Fabio. Ngay kan na pa iti pawayway. Ngam idimbagak kini Sir. Nakaungat kit di. Imbag pa'y ni Ma'am Selma nga asawa na. Tanagsingpat. Ay, pudnot ako na may ta. Dakkel tinagdumaan da iti ugali kini Sir Fabio. Agum unay ni Sir Fabio. Naimot pa'y ko Oh, lakay, adda ka gaya man. Kumusta? Adda ka di impabulod ni Manong Fabio kan ka? Mabit lang Idisok tawit ko. Adamot 2 pesos Ngam, ninayunan ni Manang Selma. Ay, una yan. Talaga nga imot ni Manong. Mismo asi kaakabsat na, imutan na pa'y. Kat bayadam mat no agsweldo ka. Iso nga rod ti kunak. Agam day talaka no ti kwarta ni Manong. Nalabos ti kinaimot na lakay. Napatpatag pa'y ti kwarta na ngam si kaakabsat na. Imbag pa'y ni Manang Selma Saan mo akadaraan ngam inikkan na ka? Uwan bakit? Ninayunan ni Manang Selma tinted ni Manong. Iso makagatangak iti may sakaban abagas. Ket uray saan ko kanun nabayadan kung ani Manang Selma. Ne, kat anyangay nga roday taawit mo akarton. Groceries bakit? Ni matla Manang Selma tinangted. Ay, lokatan man kid di. Tairwar mo dagi tinagyan na. Sige lakay, mabiit lang. Ne, groceries nga agpaiso. Para iti kusina. Ada sabon, dilata, kanda dumapay. Mababainak nga rod itay ka ni Manang Selma. Ay nalakay, maragsakannak. Tanangted ni Manang Selma. Isupay asaan ta agatangan. Lakay, imay ni Manong Pilo di ti balay. Inimbargo mo't gaya man ti bangkag na. Una, tadi matan makabayad iti utang na. Di kala na asyan mo't tan ije tao. Anya kumaga po akasya, kat nagdakkel ti utang na. Ag-interes pa yan. Kinadamat kasuratan mi atwa. Imprenda na ti bangkag na iti imutang kanyak. Mabalin latamot at tulungam di tao, tapno makabangon. Ay apo bakit? Iti negosyo. Awan ti asi-asi. Abuswanda ka, no manang nga asi kaunay. Tiket di ibagam, agum kalaunay. Na, apay nga ibagam nga agumak. Ket no nagrigatak mo ti kwarta ngayon pabulot ko kenkwana. Ti ilaang importante kan ka, kat puro kwarta, ado a kwarta. Napukaw mo ti konsensyam, gapo iti panagkalkalikagom mo iti kwarta. Saan ko makakasta ti ibagam kanyak? Ngamin, nonya ti mapastrek ko, mairan ranod ka.
Diyak kasapulan ti ado a kwarta. Ti importante kanya, kat nasalunat, kan si kakaradkad ta. Baybay anak kadilatan. Sana bale, tada kayo lang a pamilyak ti mairanod, iti amin amat gadak iti negosyo. Diaklat ako manunong iti day tangar aramidam, Fabio. Irurumun mo dagiti umututang ken ka. Tapno nakarkaro da ama ilumlom. Aging ga iti saandan a makabangon. Anya nga iti ko na ni Sir Fabio, itikid daw dagiti empleyado nga increase ti sweldo. Ay na Benji, di mo namnamaan ti increase. Ngamin, idi imbagak ka ni sir. Nagungat-matan. Ha? Wen, saan na nga inaprubaran ti increase ti sweldo? Malugi ka no ti negosyo, gapo iti kanahin a panag-increase. Saan mo't siguro ang malugi? Ngamin, nabayagan day di nawodi nga increase tayo. Day tatiin kalintagak ka ni boss. Ngam ipatangkan na lata asaan na apirma anti proposed increase. Mang birok tayo niti sabali a pagtrabahuan tayo. Wen nga rod Ti kayat ni boss, agsakripisyo ka para iti negosyo na. Ngam di man laagitad iti uray basit nga increase. Kailalaan na ti maibawas a kwarta iti ganansya na. Selma, apay nga, maulawak mo ten. Ne, apay ngay, anya ti mapaspasamak kan ka. Talagang aglidom ti panagkita. Fabio! Arayatan dak! Manang, anya tinapasamak ka ni Manong Fabio. Diyak amo ading, maululaw itay. Bigla mo tan anatumba. Iso nga intaray ko diti ospital. Anya ti kuna ti doktor anang taming kankwa na, Manang. Orayan da kanupay dagiti test na. Tapno maamuan da no anya ti sakit na. Kasano ngayon dagiti negosyo ni Manong Fabio? Day tangarod ti parikot ko. Awan mo ti talkag amang imanihar iti negosyo na. No, anya ti ko naman ang Selma. Agboluntaryo ak. Siyak ti mangimanihar iti negosyo ni Manong. Patsyak ang makatulong ak iti negosyo ni Manong Fabio. Nang runa ita, kat masakit. Kumusta ngay ni Manong mo? Saan pa'y amay baga ti doktor? No, anya ti kimpat asakit ni Manong. Kasta ka di. Wan bakit? Aging ka ita. Saan pa'y anagriing ni Manong Fabio? Ay, una yan. Kaasimat anima ng Selma. Tulungan ta ni Manong Selma. Makirelyebo ka amang bantay ka ni Manong Fabio. Wan lakay, kasta ti aramidak. Nasingpet ni Manang Selma kadata. Kat ipakita ta ti panang suportata kan kwa na ita. Ta isumat ti agkasapulan iti tulong. Ay, na-ospital ni Sir Fabio. Kasano asaan ang mapasamak kan kwa na ti kasta kat workaholic. Ay, kaslasaan nga agin ina na. Ti kayat na ngamin, ado a kwarta ti mapastrek na. Sana makontento iti taray ti negosyo na. Uray ngamin Domingo, agtrabaho lata ni sir. Sana namat ngamin nga ikan ti bagi na iti tiyempong ag-relax. Wen nga rod Ay, kasano nga ita daytoy? Asino nga iti mang pataray iti negosyo na? Imawag kanyak ni Ma'am Selma. Ti kanong kabsat ni Sir Fabio ti mangipataray iti negosyo na. Ay, imbag no nasingpet day ta akabsat ni Sir Fabio. Amangan no nauyong mat kan estrikto. Lakay, Sa dinot, ayan ko. Bakit? adda ka diti ospital. Naulaw ka, kat bigla ka laangan anatumba. Iso nga intaray kan diti ospital. Kasanon, tinegosyo. Di ka madanagan. Nagboluntaryo ti kabsat mo nga isupay lang ti makaamo iti negosyo. Nas ka nagkimbag katagos. Tapno makarwara kundi ti ospital. Pangaasim, aginan akapay laeng. Urayam alumaing ka, sakbay nga agsubli ka iti trabaho. Ading Edna, agyaman na kada kayo kanila kay mo. Gapo iti panang tulong yu kanyak.
Ita, mabalin kon nga iruwar ni Manong nyo diti ospital. Awan anyaman na manang. Uray day tila ang awagas ti panangipakita mi iti panagsubad mi iti kinaimbag mo. Diyak kabailan amin daytoy. No saan aga po kada kayo? Manang, si dadaan kami at tumulong no agkasapulan kayo iti tulong mi. Naimbag layangan. Tadda ni ading ko at tino anang tulong kan ka. Bayat ti pan naka-ospital ko. Bakit? Uwan lakay. Apaman anaamuan dati kadam diti ospital. Imay daadagos. Kastagayam. Saan da nagpangado at timulong? Si Pupuso ti panang tulong da kanyak. Ipatpatag na kaunay ti kabsat mo. Di na kaya't ama pukaw ti negosyo ang nagrigatam. Iso ang nagbolontaryo nga isun ti mangimanihar. Bayat ti kadam di ti ospital. Mababay na kadakwada. Bakit? Malagip ko dagiti inararamid ko iti kabsat ko. Tunggal lumayagkid daw iti tulong. Imutak ti kabsat ko. Diyak pulos ni namnama. Ngay tilaksid dagiti nga inararamid ko. Si dadaan lata ng saranay kadata. Idi panawon ang kasapulan ta ti mang saranay kadata. Nagsayat ti kabsat ko. Kastamat ten ti asawa na. Oh, si Kagayam ading. Sumrik ka. Kumusta ang tirik na, Manong? Mayaten. Ininutan na nagsubli ti sigo da pigsa kadin ko. Manong, umay ko kumaipakita kan ka ti financial report ti negosyo. Alaman nga rod. Na, kita man. Daytoy, Manong. Ni, mayat ti pan nakaimanihar ti negosyo kadin ko. Sigun iti daytoy a report. Dakkal tinapastrak ti negosyo itabulan, Manong. Nasingpet dagiti empleyadong. Uray awan ka. Inaramid da ti trabaho da. Na-overshoot da pa iti target revenue da itaabulan. Kat dahi ti pagyamanak kan kaadin ko. Amom tino. Naamiris ko ti adwa nagbidtatakan ka. Kadagiti empleyado. Kan kadagiti tao ang nakautang kanyak. Nagbalinak nga imot. Nagbalinak nga agom. Kuwarta timpang pangrunak. Isungay ta. Ading ko. Kaya't ko tagkid daw kun kay ti dispensa. Awan kanyak day jay, Manong. Nabayagan na napakawan ka. Makita kat kabailam ti mangimanihar iti negosyo ading ko. Iso abayat nagpapapigsak pay lain. Ituloy mo latta ti mangimanihar iti negosyo. Kat dagiti kid daw ti empleyado. Ipakay mo amin. Ti increase na nabayagan na daw tawaten ta. Itad mo ading ko. Makaammo ka namang litop kadagiti nagbidotak. Di kagbalin nga agom. Saan nga amin na ba nagkwarta ti kay batugan na. Sursurwam ti makontento iti addakan ka, kat ibinglay mo ti addakan ka kadagiti awanan. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panantarabay na inbag nga oras kada kayo